Assam lapen Meghalaya administration chingki chingvai chot ke chokche asai ta klem nangji, KSA. Devendra Chauhan pen pherangke atum aphansi Langteng Langtui PMGSY atovar phur-et pura akoi kipi. Mairong LP School along MSDP scheme pen boundary wall kaselam patangtedet. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Rosing Joy Indicate Horpi, non birta angton pen arju-ik tha. Paipai niphai throk arni West Karbi Anglong Deputy Commissioner asai hem along West Jaintia Hills District lapen West Karbi Anglong District Administration lapen Law and Order atum angbong adoi ahoi aputhak kachingki kachingvai padopon. Sonsi, aphong aphong adoi ahoi alamthe ke kachingvai dopik lo bonta kechonang thek ave, lasi kachingvai ateng hin hin administration lapen law and order atum sitame sai chiklem pame nangji pura KSA Hamren Regional Committee achunbang Prosonto Ingti pen lamthe chepaklangpon. Karbi Lo Charli Asong pen kachiningri kangtung abang lapulo. Peace talk lake aphrang pen ta dobom vangbomlo, sitame pini arni anta angthek abang ke theklongle. Lapusonsi kedamtang abatai batai tame talks ke nangdobomlo sitame solution abang ke netum theklongle, lasi kachiningri kangtung abang ke Meghalaya administrative lapen law and order atum sitame jitu Karbi Anglong apo party nangkapahaino pillar pen chenglok netum development along anang nangkamkhedun lapen abang ke netum ke-ongdung la development asai kam pen banner tar pangthek lahai tame nangkapahaino jongsi dokok pulote Meghalaya administrative lapen law and order atum ta alangtum aphan immediate action en nangji pusi nelitum chiningri ingtung. Lapen abang ke itum West Karbi Anglong a DC akehai aphan sitame kachiningri kangtung abang lapulo. Alang sitame border a pillar along abang ke alangli methang amatsi kengkap kachibida, kengpak kachibidam longveklo, alangli methang sitame pillar along ke thekdam longveklo. Lasi labangso border pune encroachment, border disputed kopi pima ke alang ta chini pamelo. Lasi alangli sitame itum ladak West Karbi Anglong alongle kekon kedei aphan ke nang-arjap pithip nangji pusi alangliphan ta chiningri ingtung. Lapen ke kejutsi neli chiningri ingtung, both Meghalaya government lapen ke itum Assam government lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame border ma border issue lapen longle issue aphan abang ke Meghalaya asor tame political pathu-edet nangji lapen abang ke Karbi Anglong mate itum Assam asor sitame longle ma longle border amen pen abang ke pune political pathu-edet nangji pusi chiningri ingtung. Lason election apor border amen pen lapu-an non itum aphan vote nangjoklo te lapu-an alongle ke itum longpo pu lason a statement jongsi kipi dokok pulo tangte public atum a sentiment pensi labang ke kachelem-i mate kiju-i asonsi mandet. Laso ajoine si la border issue pen border alam pensi election ke campaign-i ajoine si election nanglepo pu aporlo pulote Meghalaya pen abang ke abatai tin sitame border alam ke abang ke nangklangverlo. Lapen abang ke non kachiningri kangtung Assam Himanta Biswa Sarma, Chief Minister akehai aphan kachiningri kangtung labangso give and take a policy konat pen kopi kamatha pensi kevan ma pusi neli alangtum aphan arju ingtung. Itum Karbi Anglong along ladak kaprek kaprek ajati nangdodunlo. Kheroni asonson Bihari atum, Langhin asonson Garo atum, kadokave along kaprek kaprek ajati atum ning nangkedodun pen itum ladak peacefully si do. Are tribal si an itum Khasi pen itum kosonsi ning isi do thekthedetpo. Itum ning isi si do kai penta. Itum ke-ongdung adim ke Karbi Anglong along sitame Khasi atum nangdodunlo, alangtum peacefully si nangdodunlo, lapen abang ke Meghalaya along sitame Karbi akhei atum hadak kedodun pen alangtum si peacefully dolo. Lasi lahai along abang ke leaders atum sitame, political leaders atum sitame itum khei so angbong kacharvo-i alam abang ke one way dera, border ma border abang ke neutral boundary bivet non, lapen ke Karbi Anglong along nangkedodun a Khasi atum aphan an tame netum welcome lo, alangtum aphan honor lo, netum dorapetlo, lasonsi Khasi la, mane Khasi, mane Meghalaya along kedo a Karbi atum aphan sitame alangtum nanglangpon nangpo, lapen nanglangponbomlo pusi ningthe. Lasi laso ateng le itum jitu neutral boundary kedotang pen jitu pillar lapen ke ke-ong adim abang ke neutral boundary si do. Lasi border alam pen abang itum ning chepat, pine chibong-i charvo-i era. Pupu sitame itum kortelo, hem isivetlo pu chematha pensi khei so angbong ning isi kedo aphan le itum cherap rin lonang pusi kadokave Meghalaya arat lapen Karbi Anglong arat aphanta neli chiningriponlo. Kedamtang penang arni pen Socheng constituency keparlo Rongchek pen Langteng Langtui kacheleng PMGSY keklem kasai oi aputhak birta along paklangponlo. Birta along klangdet aphi contractor Komol Giri along sai keklem kachepahemphu mate kelangdun abangphu Devendra Chauhan pen ke tovar kaselamtang adim pherangke atumsi dam amat hekdam-et pura lamrihing karbok padopon. Lasi kalima kalangma Devendra Chauhan abang chitarlip pamesi keme. Lake Jakhong niphai 24, 2021 arni lo. La tovar kaselam kasai oi ajo ari pen katharli varet atum ke pherangke keklem atum kali. Alanglitum ke rong asar sorkari borga bora atum. Laso ajo black topping kaselam ke kedamtang 2021 Arkoi chiklo malom pusi chinidam. Langteng sar bangthrok chelangpet pensi tovar kaselam chokche pura bangso arni pherangke atum angno lamthe nangjaidun. Labang ke Jakhong niphai 27, 2021 arni lo. Alanglitum ta pherangke keklem atum kali. Alanglitum ke KSA Hamren Head Branch klembangphu atum lo. Meiphu Timothy Rongpi pen japonsi bangso PMGSY atovar ke keselam chokche pura rat angno peklangponlo. KSA atum pen ahok alam kapatini damji aphansi bangso arni Langteng arong an palidamlo. Tovar kaselam 0 point pen kilometer 1 bak damdet aphi lapuson black topping kaselam kasai oi thekponlongsi ari pen katharli. Lasi contractor Komol Giri along sai kachoklemdun abangphu Devendra Chauhan kalile alam pen pherangke atum aphan akoi kipi ke chokchedetji. Alangli sai keklem along chelangdun pame asonte lapuson rat thurpak chokloji apotlo. Non malom Prekjam News Channel along Rongchek ahavar arat aphan sang keron plakvi plakvong pura alam ke keklang aputhak sang keronvek abangphu atum Hamren Wholesale Consumer Cooperative Society Limited asai hem along an vangsi lamkhlar kachepipon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Ramsing Hanse meiphu BJP Rongchek Local Committee, Samsing Hanse, Langpampi arong asarthe Monsing Teron 2 lapen Monsing Teron 1 SGB atum chelangpet pen ahokpet asang keron alamthe pherangke atum angno chepaklangpon. Rat atum pen alanglitum aphan akoi kipi aputhak lake ahok kali pusi alanglitum pen ningje. Sang ronpiklo sitame lapuson BJP kali atum aphan kipipi puke netum ningje chepenlang pusi chepaklangpon. Rongchek ahavar ration card kave ahemtun aphai ke don 51. Laso angbong pen don 53 arat aphan sang ron longvek. Tangte don 50 arat aphan sang piponpedet pura akoi nangkipithu ke ningduk pusi pherangke amei along alanglitum pen ningjepon. President mate a secretary kadokave atum gaonbura atum pen chetongpet pensi nelitum bangso asang keronpon. Sitame kadokave aphai ke houses kadokave ke 125 do, sitame 125 pen sita Lihonjar pen abang dokok apotsi nelitum halabangso Lihonjar abang ke Monjili a PS along pensi piponlo pulo. Sita nelitum kadokave abang ke 115 vet Rongchek along. Sita card kedo atum abang kadokave 78 do, lasi card kave atum abang ahokpet ke 51 vet. Lasi nelitum halabangso along kipipon ke nelitum kadokave labangso aphai ateng pen ke card kave atum aphan kipilong ke nelitum 53 an pipondet pulote labangso non ako nangkeklangthu labangso don 50 dolang pu abang nelitum ta labangso alam aputhak abang kosonsi nelitum aphan halaso abodnam nangkele thulang ma ako pithu nanglang pu labangso alam kedo abang ke nelitum chechak un-e lapen nelitum aphan labangso nangkarbok alamthe ke nelitum lasi ning chechak un-e pin pensi nelitum vang. Lasi consumer ahem along pensi nelitum vang pensi list nangchelang pensi nelitum bangso along media aphan kadokave aphan chedeclare aphansi nelitum vangponlo. So keron arni neli ta do, neli ke Langpi gaonbura iklo. Lasi keron arni nelitum halaso arni haladak prai atum media along atum aphan thanlo. Theklonglo nelitum ta aman ke ajo si sang keron pu. Laso alam abang ke nelitum amat ta do pu ajo keron theklongle. Anerlo si sang keronlo. Lapen ke haladak amohet kene hala alanglitum labangso arni sang longdunde pu prai atum chepulo seta halabangso nangchedun ahemphu atum nangdundedet hala card kave inut banghini si do. An atum card do angse lo. Amat alangtum nangdundedet ahem ahem ke sang kethon nangthekthedetlo. Lasi nelitum pipon an abang ke alanglitum ronpon thailo president atum. Case kechipi tame pu kaningje abang ke alangli mata alangtum ke card do. Achor si card dolo ladak ke. Kabon Tissopi. Alangli card do. Lapen ke hala Dhon Kro do, Dhon Kro ta ate PC card dolo. Alanglitum hem ta card do. Hala abang ke kene, hala abang ke Theso Timungpi. Lasi la alanglitum card do saidelo. Lapen ke son thakthak. Kaveng Lengpi sitame. Kalanglo. Kave Teronpi labang ke alanglitum abang ke BPL card si do. Hala son hai atum ta dolo. Lapen ke Omphu Hansepi. Alangli abang ta card do. Ladak alanglitum ase sang longde pu tha ningje seta alangtum ta card do. Lasi prai card kedo atum si ladak ke so arni alanglitum kaprotest. Kedamtang tarik 4 arni nelitum sang keron pon pen kechokche pu kaprotest aputhak media atum along kevang pen alanglitum rat athengno karjap pen nelitum pen nelitum kadokave Rongchek arat aphan danglok, VDC chairman Roman Pator aphan danglok nang complain. Laso aputhak kachechak un-e, lasi neli ahin pen paklangji. Kechengsi abangke Roman Pator mahet ta neli pulo, neli aphrang ta pulo. Roman Pator aphan akoi pipon pen alanglisi, alangli through pen party isivet an le chelang chotu lapen kaprek opposition aphan sang pipon nangne pusi nelitum aphan nangpinkhat pu lake alangli ahin pen nelitum aphan thangnat ta lamthe the nangpinkhat longle, nelitum kachechini lapen nelitum arat atum kachini ateng kachetheklong ateng pulo tangte lasi laso aputhak abang alanglitum konat komat along pensi karjulong lapen kachini khak ma. Jongsi do pute pini penang bong paklang-on kali pulote pangthek un-e pin pen mate jongjung kachelang selet pensi ene pu kapaklang tap monit aman hani kapedam nang pu aphansi kabor-i chot pulo tangte nelitum ta alangli aputhak, alanglitum aputhak manhani case tame kachipi aphan nelitum ninghang lapen kachesik do. Hini neli ahin pen ako paklang thuji. Kedamtang tarik 4 asang keron along media atum aphan hang pen nelitum sang keron pon chokche pu dak media atum athengno along karjap pen inut inut kapaklang halabangso abangphu abangphi nelitum theklong kadokave bang 11 abangphu abangphi do. Laso angbong card kave abangphu ke zero, neli ahin pen pudai lagi. Zero lo. Sob ta card kedo amonit atumsi amethang le card holder kali pusta hoi apiso, apai, apui, apinu, atipi, alanglitum hem card dorep. Ta alanglitum ke card dorep sitame pini ke political advantage ali kacho-enji aphansi nelitum aphan bodnam nangkepi pu ke nelitum chini pame laso alam aputhak. Lasi muhet media utahan isi hera paklang media a report along kelong ateng pulo tangte Robin Senar hem son son halai inut pinso su kaningje do. Alanglitum edon vet alongsi card pak phli do, nelitum chini ateng pulo tangte. Oh. Dak media atum along kevang bule netum ke sang longdunde. Sang kelongdun ning arat ave tang ho pu. Alangli son son kepaklang dun. Alangli pai amatsi halaso oso apai amatsi card holder lo hadak ta. Hetsing Rongphar apiso Kabonti Sopi amatsi card holder lo. Lasi unnecessary nelitum aphan party lapen monit angbong jongjung hijan kechelang selat pen bodnam kachepiji lapen Hetsing Rongphar son son kaningje. Non batai isi jongsi klemthubom pulote nelitum case kachepi seta chok pusi alangli pu. Nelitum ta sonsi matha, aron chokche pin pen nelitum aphan case si kachepi aning hang pulote nelitum seta kroi. Labang lo nelitum pen kepuji. Lapen kevangjilang apor along unnecessary alam pen jongjung amen cho-en pen, party amen cho-en pen kacheber bor-iji pu aphan ke opposition party atum sitame bor-i-edet nangji pusi neli rat athengno mate medical adadak la cooperative society Hamren Consumer hem athengno along hakhi ahem lo, dak amatsi neli ahin pen ningje pon-ik dak lo. Non malomso apor aphan birta among ton pon sinang. Nanglitum chek lapen buluka pen kaselam pon chek anghoi, paleng amokha heihui ingni-ik longlo ma? Longlelang pulo tangte birta keme do. Altur Bamboo Industries, West Karbi Anglong, Dongkamukam along nanglitum apor panahok hepin pen humri-iknon. Ladak nanglitum chek pen kaselam pon sofa set, paleng, hoton, dining chair, rocking chair lapen mirror atap heihui long pon-ikji. Lasi humri-iknon Altur Bamboo Industries, West Karbi Anglong, Dongkamukam. Labangso si kachiniji aphan Chingri Bey arong Dongkamukam mate la aber kipi a-number along humri-iknon. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak do ma? Do pulo tangte non pen ke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak long pon-ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen long pon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri-iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi a-number along humri-ik tame. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo phi puthot birta langvangthulo. Nilip MAC constituency keparlo Koilamati pen kilometer 20 sose kehelo Inglong havar Maya Rong along osomar atum aphan lo kacharli ahem mesen ave, barpi barso kachiti ahem ave lapen MSDP scheme pen boundary wall kaselam non anta kepatangtedet abirta pini pherangke Pitor Teron pen birta nangpale. Lo kacharli ahin kachepate akai ahut rongsopi kedo asomar atum pen Inglong havar keboidet ahem asomar atum kosonsi manji. Maya Rong LP School keseng kedamtang 1962 pen 2021 aningkan anke school ahem arta phokep ra sirkep an keplengthulo. Laso school along thanbang kehoi ke Rajiv Kujur lapen thanbang Solomon Rongpi atum henlo. LKG 1 pen class 4 an bang phlikep anbak asomar atum do. Lockdown kave ahut ta tovar keheno lapen kahelo pu pathilok amat lo kethan long-o-e anparta kedamtang aningkan pen lo kethan along kachirap Solomon Rongpi aphan ta lo kethan abai along pini arni anta chomadak longlelang pusi pherangke angno pachinipon. Lapen laso school a boundary wall aphan 2017-18 dihin aningkan Multi Sectional Development Program MSDP scheme pen Jangphai Singnar si boundary wall selam ponlo sitame pini arni anta sorkar pen tangka kelong-et-e ajok kekim kerang asai ingtonkok. Nanglimen son? Nelimen ke Solomon Rongpi. Ladak pi arong ne ha? Ladak Mai Timung arong. Mai Timung arong. Bangso school along thanbang headmaster amen pilo? Laso school along kethanbang headmaster ke Rajdeep Kujur. Vang ma vangve? Pining an bang ke vangvepin lockdown pamasi vangvepinlo. Dak assistant teacher ma lo? Assistant bang ke ningkan isi abang ke nelisi cherapdun same chuning pen bang ke lapu thang alam ave masi dokoklo. Ke pining abang ke vangthipepin jo sa pen ta. Ke class ko-an dolo dak? Osomar akethe an ke beda masi pin class 4 ansi dochot. Class 4. Bang an bang do student ke? Pini ke osomar bang ke hala nursery KG lapen class 4 an pulo tangte bang 36 dikela son dokok hai. Kalang. Bench bang ke lapu chetang-o-e sita do ke do. Lapen longde athak bang ke ingni ke ingni ne hai. Te la headmaster ke vang ma vangve? La jitu la lockdown de aphrang ke? Lockdown de aphrang abang ke lapu hopta pen vangpo ke, Honibar arni ason bang ke ako methang ahem aja pren chedamji. Pilo dak kesung kesiksak nai ke laso school along ke? Laso school along ke siksak nai bang ke lapuson lo jo, osomar bang penang do lasi ako la kethan bang ta komchet pel he. Sar le vang setang ke neli ahut pen cherapdun pon ke banghini vet lason. Nangliphan la nongnam nangpi ma nangpipe? Aphrang aningkan cherapdun bang ke nangpilo, chuning lapen pining an bang ke nangpipe. Alam anta avelo. Sekai sita ave? Theklongle la sekai sita. Chuning ko-an lo nangliphan chiklo jon pen nongnam nangpi? Kechengsi ningkan lason nangcherapdun tha mane jirpo ason masi neliphan 2500 ponsi nang. Chiklo jon anong nang. Penang ke la-an sekai sita avelo? Penang ke sekai sita avelo. Thek masi theklonglelo sar aphan arji anta. Te nangtum chingki longlelang kadi laso dak kethan ponji aphan ke? Laso dak neli pati morbar si chingki long seme laso dak halapu angsong pen thang order ave pamasi alanglitum ta vangthekthedet lason he neliphan tha. Pilo nangli labangso aphuthak puji ke? Alangliphan kepuji bang ke lason lo, hala pu pen le do ave seme alangli iti bang ke rong vang asonte pusi nelitum neli bang ke ning hang la he. Te osomar atum seme do lasi alanglitum seme manghuprong lason ja si matha. Tovar ke son nangtum cheleng tu bom tovar ke? Tovar ke la arleng atum pulo tangte johi bonghom angthor lasonsi cheplangdetlo. Ke kedam kevang anta siksak lo nelitum bang ke. La school managing committee labang ke president ke ladak hala Dorsing Tokbi lo. Dan secretary ma ke hala Rajdeep Kujur hala teacher ma. Te laso dak labangso school jitu ingrampiklo, lahai kepangthekji aphan ke nangtum managing committee atum pen lapen school jitu headmaster pen nangtum chingki chingvai pon do ma? Thang kachingvai ta avelo. Kalang. School bang ke ingram bomlo la jo. Lason lo. Tame committee pen seme thang chingvai ta ave, anke la a-master masi vangve tangdetlo, ko chingvai thekthedetlo. Pini Karbi Prime Time ke lapu-an si kangton paiklo, domi thakmi kurvangthu.